Nyob zoo, nyob zoo tag nrho rau kuv cov phooj ywg nyob rau kuv tshooj neej neeg, tshooj hais tias Nkauj Noog Neej Neeg ntawm no na yom, uas yog kuv tshooj YouTube tshiab no na. Kuv thov txim qhov kuv cia nej tos kuv cov neej neeg tshiab ntev ntev no na yom. Muaj nej ob peb leeg phooj ywg nej sau ntawv hais tias, ua cas koj tso cov neej neeg qub xwb es koj tsis tso cov tshiab li no na yom. Ces thiab no kuv los nrog nej tham ntawm no ces kuv yuav los tham txog qhov no rau nej, qhia rau nej thiab. Twb yog hais tias kuv tshooj no no ces yog tshooj uas kuv nyuam qhuav qhib xwb ces YouTube lawv tsis tau qhib kev lag luam rau kuv na yom. Ces kuv thiaj pheej mus rub cov neej neeg qub coj los tso ua ntej yuav cov xuab moos ntawd, kom kuv laib plaub phav xuab moos thiab kom nej ho raws raws kuv kom kuv ho laib 1000 leej tus neeg caum kuv ntawd tso na. Es kom YouTube lawv ho qhib kev lag luam rau kuv tso, kuv mam los tso cov neej neeg tshiab no ces kuv thiaj li tau cia nej tos ntev me ntsis no los kuv thov txim ntau ntau thiab na yom. Kuv vam thiab cia siab hais tias nej sawv daws yuav nkag siab txog kuv thiab. Es tab sis tam sim no no ces hnub no kuj yog ib hnub uas kuv zoo siab hais tias hnub no ces YouTube qhib rau kuv na. Ces txij li hnub no mus lawm yav tom ntej ces kuv cov neej neeg tshiab kuv yuav tso rau tshooj no nkaus nkaus lawm xwb os. Es thiab cov es kuv tso rau kuv tshooj tod los kuv yuav muab nws tshem kom tag coj los tso rau tshooj no xwb es nyob rau kuv tshooj qub ntawd no ces kuv cia tso nkauj thiab tso karaoke lawm xwb na yom. Ho neej neeg no ces yuav muaj tag nrho nyob rau kuv tshooj no lawm xwb na. Es nej txhob maj qaug zog hais tias raws raws kuv los tau ob peb hlis no, sab ib ob hlis no lawm los tsis pom kuv tso cov tshiab ces ntshe nej qaug zog nej tsis xav caum kuv thiab na yom. Qhov no kuv thov txim ntau ntau thiab thov kom nej txhob maj qaug zog na. Es kuv tab tom npaj los hais neej neeg cov tshiab tso rau tshooj no ua ntu zus mus lawm os. Es kuv qhia li ntawd rau nej paub os, peb mam li sib ntsib nyob rau cov neej neeg tshiab txuas ntxiv no na. Bye.